Subhanahu wa Ta'ala. Engka sewa wettu, engka seddi panrita. Iye panritae ritellai Badi'uz Zaman Said Nursi. Seddi to panrita pole ri tana Turki, iya narekko melo rita batena makkafala, baik itu Al-Quran, hadis, ataupun kamus, nafala mate maneng iro buku. Sehingga siaga egana tau pada waktu itu penasaran dan bertanya kepada Badi'uz Zaman Said Nursi. Makkutanai makkada aga rahasiana, aga nallalengi, aga passabarenna ri wettu engkana Badi'uz Zaman Said Nursi tuo lebo'na tanae. Alena luar biasa paddissengenna, nennia magello ampe kedona ri padanna rupa tau. Maka spontan Badi'uz Zaman Said Nursi makkadai, na iya rahasiana iyanaritu, ri wettukku beccu narekko meloka napasusu tomatoakku, terlebih dahulu dia berwudu. Dan yang kedua, iya tomatoakku selama di dalam hidupnya dia tidak pernah bermusuhan. De' nengka nasibacci sibawa rupa tauwe, nennia kalamanna narekko ijari alena decengi tauwe. Luar biasa paddissengeng. Jawabanna makkeda Said Nursi, ketika ibu saya ingin menyusui saya, dia hanya berwudu, air suci diminumkan kepada orang yang suci, dalam keadaan suci, insya Allah mapaccing ero anana'e. Dan yang kedua, iyanaritu iya tomatoanna, de' nengka napolei yasengnge dareke, dalam artian dia tidak pernah berselisih paham terhadap orang lain. De' nengka na de' nasicocok sibawa padanna rupa tau. Oleh karena itu, dengan momentum purata pencoblosan ataukah sesudah kita melakukan pilkada, seddi guru maraja makkada, idi tau Soppengnge simata madeceng narekko magguruki pemeng. Magguruki dalam artian pada engkaki masseddi paham. Narekko de' pale yulle masseddi paham, setidakna ihargai tau yang beda pahamna sibawa idi. Karena sekarang mega ladde beredar. Cedde-cedde makkadai de' usicocok paham, beda pilihanku sibawa pilihanna waktu pilkada. Itu yang kemudian membuatnya menrasai aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yahillu lil muslimi ay yahjura akhahu fauqa salasi." De' nahallala seddi rupa tau, de' nahallala seddi tau mateppe, de' nabati-batingngi saudarana ri yase'na tellungngesso. 3 hari nawerekki wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mappikkiri. Karena kenapa? Apa hikmah di balik itu? Makkadai, iyaro rupa tauwe narekko purai macai bunge, dia hanya akan berpikir makkada maja ladde iyaro, maja ladde iyaro hanya untuk 1 hari saja. Iyaro tau macai siessomi bawang batasna. Kemudian 2 hari yang akan datang mammulai itu mappikkiri makkada, aga siro wala wenni macai, kira-kira engka gunaku macai. Dan 3 hari setelah macaiwi, pasti mappikkiri makkada, madecengni kapang ko to siamu-amu pemeng. Nasaba mappakkuro memeng. Teteiki jokka ri lebo'na tanae. Pasetto riolota yarega to makkadai pepatata idi bahasa Indonesia, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Bettuanna ada tegi-tegi engka tanete ri allejja, akkutoniro ijuju bitara. Aga kele bettuanna ero makkada tegi-tegi engka lino, engka tanete, engka tana yallecca, kutonaro ijuju bitara, akke bettuanna makkada fega-fegaki monro engka laloki simata pakalebbi padatta rupa tau. Nasaba narekko ifakalebbi padatta rupa tau, de' nalaing, idi mato ifakalebbi. Wasenna kadaki Puang Allah Ta'ala ri nakurang malebbi e, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Ajja nengka muallappessangngi tulu teppettunna Puang Allah Ta'ala, fegani ero asseddi-seddingengngi. Idi di Sulawesi Selatan ketika kita berbicara tentang konteks budaya, narekko mabbicara kita tentang budaya, idi Sulawesi Selatan ini sangat kaya. Tegani narekko pole wettu engngalangngi, tegani ko pole arakkara bolae. Dan bahkan saya pernah pura sewa wettu engka seddi tau ricabbengi saya, ceritanya wawancara. Aga nafau makkada idi'na riolo narekko engka tau mappegau, iyaro punna gau e de'gaga nisseng narekko anu saliweng bolana mua. Bettuanna ada narekko de' pale gaga si nappunnai ero tau punnai gau, engka idi appunnai. Dalam artian saling melengkapi. Jadi idi tau riolota memeng sa makkada de'na magello ladde paddissengenna, dalam artian de'na matanre sikolana. Tetapi malamu pahanna. Karena sekarang ini mega tu makkada makkuliah ka atau ka dia pergi kuliah jauh-jauh, mabela jokka makkuliah naseng alena macca, padahal belum tentu. Iyaro iyalebbirengnge makkada lebbi mui malamu pahangnge na matanre sikolae. Anre kangka lebbi-lebbirenna magai. Narekko malamungngi pahatta, otomatis makkeguna lao ri tau laingnge. Neke narekko matanre bawang sikolata, malampe titelta, asetta e monri, belum tentuki wedding makkeguna. Iyanaro nello-elloi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nello-elloi pangulutta Ali karramallahu wajha, "E Puang, pancajika tau iya engkae makkeguna ri padakku rupa tau." Dia tidak mengatakan bahwasanya, "E Puang, pancajika tau iya engkae mega waramparakku," de. "E Puang, pancajika tau iya engkae maloang dare'ku, maloang siaga egana lakaraku," tetapi tidak. Aga naseng pangulutta Ali, "Ya Allah, Allahumma ja'alni qalil," e Puang, ceddi ena. Kenapa dengan yang sedikit itu? Nasaba magai itu cedde'e anu mabbarakka, iyatu cedde'e aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa qalilan min ibadiyasy syakur." Cedde'mi pole ri atanna Puang Allah Ta'ala iya engka mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Kolosi pemeng lesu ibahas makkada aga. Setelah adanya pilkada ini, weddikki nafagguru makkada, idi Ogie, idi tau Soppengnge secara khusus, weddikki makkita makkada, iyatu seddie rupa tau de memang tu nafada pemikiranna. Pasti dia mindsetnya lain, pemikirannya lain, yarega to makkada beda pandangan dengan kita. Tetapi mello tulukka ajja'na gara-gara ero anu cedde'e, anu-anu yengke wedding mekkebbu assasang, yatonaro ifigau. Nasaba magai dengan adanya ini, weddikki makkita makkada tau ede ko yase magelloni tudangenna na idi massasa mofi yawa. Dan itu yang menjadi kerusakan saat ini. Akkasolangeng loppo ero. Mega faseng fura narampengki tomatoatta riolo makkada, sitongenna engka tu matu sewwa wettu temmangking messui tawede makkasolang ri kamponna tawe, ri lippuna tawede, namasolang maneng tau ri sikampongnge. Makkekkuanni kajajiangnge. Tidak usah kita keluar daerah, aja tu messu mita daerah apakah Wajo, Bone, dan lain sebagainya. Majami elona makkada rekko idi sianre bareki. Neki angkengenna mufa pemeng pemikiranta ri monri fulane attoddokengnge. Wedding jaji lesutta ri bolata to siaddampeng-dampengeng, to siamafekeng, insyaallah itu yang menjadi jalan makkada memang safurai reppa, yarega to makkada ada gesekan, tetapi di sisi lain engka mufa asseddi-seddingenna, engka mufa atotongenna. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkotoni ro pemeng iye pilkadae. Weddikki makkita gambaran makkada, idi iyengkae simata mattoddo ataupun orang yang menjadi daftar dalam pemilu itu, pilkada itu. Weddingngi makkada, wedding mancaji acenningeng ati lao ri idi maneng. Nasaba magai, nasaba kurang lebih narampengki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedai, aga iya engkai mutoddo, aga iya engka mufitte, iyatona tu matu mancaji sabbimmu ri esso ri monri ri Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai makkeda utoddo iya hanya karena demikian, demikian. Nike di maddimonri matu tennia aleni tania ritoddo, nike idi matoddo tania toi. Aga alasanmu toddo iri? De' to maga na korupsi, de' to maga na makkasola-kasola, de' to maga na solangi wanua dan lain sebagainya. Nasaba makkuro, mega ni kejajiang. Contoh, sekarang ini banyak kasus korupsi yang belum bisa diledakkan di mana sebenarnya ini potensinya. Nasaba makkuro memenni. Idi tau Ogi e naseng anre gurutta makkada lebbi mappellawae na iya mappajappae. Aga bettuanna, narekko iyaro bawang taru lo ufikkiriki uppanna majjappa, de'na gaga laleng majjappa. Dui siaga egana wedding mappajjappa tau, narekko ele dui rupa tau e pasti mappikkiri kedua. Bahkan agamanya pun rela dia gadaikan. Neke narekko nasengngi gurutta mappillawai, yarega to makkada riolo engkana ero agagae, riolo napoletta ero agagae, magguru memenni. Fekkogi carata wedding belaiwi, fekkogi carata wedding pakessingiwi asiamafeketta, assipakainra-inrata mabbali bola nennia massilalla bola. Mamuare engka mannekki namasei Puang Allah Ta'ala, sehingga dengan adanya pilkada ini, idi tau Kebo e, tau Rumpa e, desa Kebo secara umum, weddingngi mancaji pappangaja, wedding mancaji laleng asseddi-seddingeng, na weddingngi kampong laingnge caritaki makkada iyaro Kebo memang macikkemi, mabbiri-biri salomi, tetapi apa? Tetapi dia punya gotong royong, dia punya semangat, spirit kebersamaan yang matanrewe. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfir innahu huwas samiul alim.